Ayat 88. Peue neukheun Tuhan, "Fama lakum fil munafiqina fi'atain wallahu arkasahum bima kasabu." Awak munafék. Nyan awak nyang jeuet keu nyan, ban dikeue munafék nyan, man, ada peue, ikan. Ha? Peue teupeue awak munafék, ureueng nyang peugah meunan, peubuet peue laén. Peugah jih Islam, tapi nyang peubuet, ya lawan negara Islam, ya peugah negara zalim, negara musyrikin. Nyang ureueng munafék, peue lagèe dua lah. "Fama lakum fil munafiqina fi'atain." Nyang ureueng munafék nyan bèk pikir na dua grup, na dua grup, saboh. Peue na munafék ataupun nyang laén saboh, saboh. Hana nyang leubeh kureueng. Anu ngapa? Bukti. Ha, nyang awak munafék. Boh iboh nan basa Jawa inoe, atawa iboh nan basa Belanda, atawa iboh nan basa Jepang. Nyang dapat nyan dah. Ureueng jak keureuja sama ngon musoh teuka. Ureueng nyang ka ramé jih that, nyan dek nan ipeutunyok bahwa geutanyoe dek nan bobrok, dek nan rusak masyarakat Aceh. Dek nan brat tanggong jaweueb ateueh bahu gata awak dayah peubeutôi. Meunyoe Aceh ka lhèe blaih thôn geutanyoe peudong Aceh merdeka hana merdeka. Nyan kon salah geutanyoe, kon salah lôn, kon salah geutanyoe. Salah awak nyoe. Ka ramé that ureueng hana